Билигин биһиги Таатта улууһуттан сюжет көрүөхпүт. Алампа аатынан Ытык Күөл бастакы нүмердээх оскуолатын төрдүс В кылааһын уолаттара робототехниканан сөбүлээн дьарыктаналлар. Леганнан маска биэрэр уонна илиини дезинфекциялыыр роботтары оҥорбуттар эбит. Онон дьэ бу робототехниканан дьарыктанар төрдүс В кылаас үөрэнээччилэрин туһунан билигин кэлэр сюжетка билсэбит. Үтүө күнүн. Мин аатым Плотников Слава. Мин аатым Федоров Максим. Богданов Вася. Дьяконов Эрхан. Биһи төрдүс В класс үөрэнээччилэрибит. Командабыт аата ПОГ-1, ПОГ-2. Биһи бастакы класстан саҕалаан робототехника куруһуогар утумнаахтык дьарыктанабыт. Иккис класстан саҕалаан робототехника күрэхтэһиитигэр кыттыбыппыт. Быйыл биһиги аэроботы күрэхтэһиигэ үһүс миэстэни ылбыппыт. Робот онтон роботыка үс миэстэни ылбыппыт. Пандемия кэмигэр бу роботтар олус наадалар, ол иһин биһиги оҥорбуппут. Бу робот-автомат по выдаче медицинских масок. Бу датчик расстояния уонна биир управляющий блок. Бу барыта Lego F3 набортан оҥоһуллубута. Бу таһа ЧПУ лазерга оҥорторбуппут. Бу датчик компьютерга программаламмыта, ол иһин киһини көрөр. Илиини чугаһаттахха мааска биэрэр. Бу роботу биһиги былырыын оҥорбуппут. Бу робот аата илии суунар антисептик. Бу робота F3 диэн Лего набортун оҥорбуппут. Манна датчиктаах. Бу манна ити блока бу компьютерга запрограммирован на чтобы заметить руку и маннык датчик булана илиини көрдөҕүнэ антисептигынан антисептигынан ыгар. Араас маннык оҥоһуктары оҥороммут сайдабыт, табаарыстарбытын үөрэтэбит.